Salbaria wina nukjagui tongo malkhungbai deralaimung haini hai nukjagpiu kha kokti salni sanja jorao kokmani bisitei saimanjaka Amarpur Birmani thana bisini Birmani parao kaisa pandao thangmani ki filma jorao sakni bike bai no derawi haini haitei khoroksa langma somani koktuma Amarpur Birmani thana bisini Birmani kamio sakni bike bai derawi tongui nokni barokno koktuma horjakkate naiwi ke belaino thui sasaro angmani jorao bono nokni barokno khosawi puilabotei pheikha Amarpur sub division sak hamdawo bono doctor apnai khangkeno sakha botei grika hnoi boni mohai langma somani bai belai kheno kha khamlaijak amchaini borokno नाम क्या बिरमनी তার নাম কি কোন জাত ঘটনা হয়েছে